Where there once was only hurt, He gave His healing hand. Where there once was only pain, He brought comfort like a friend. And I feel the sweetness of His love piercing my darkness. And I see the bright and morning sun as it ushers in his joyful gladness. He's turned my mourning into dancing again. He's lifted my sorrows, and I can't stay silent. I must sing for his joy has come. Where there once was only hurt, he gave. Beautiful, a mystery of bliss. An adventure, an enchantment, it's a gift wrapped up in love. We all are part of its story, protector and caregiver. And it's in our hands to keep its magic alive. I believe in me. I believe in you. I believe that we can make a better world. I believe that love is the power we all have to make that life is better and more beautiful for all. Oh, life is beautiful. Oh, life is beautiful. Oh, life is beautiful. It's the great awakening. Ta un dia nobo, universo abri tur wowo. Un sensashon nobo, awor si nos ta sabi. Nada mas no ta skondi. Kòrsou a spierta, Kòrsou a spierta, Kòrsou a spierta, Kòrsou a spierta. Den un mundu kaótiko, nos a deskubrí nos bos i huntu nos a disidí pa tuma e posishon, pa asina nos por proklamá. It's the year of the great awakening, awakening. Nos libertat nos a tuma. No mas sombra, nos lus lo bria kla. This is the year of the great awakening. The great awake, the great awake, the great awake, the great awake, the great awake. The great awake, the great awake, the great awake, the great awake, the great awake. The dawn's gentle light, where the whispers roam, there's a gathering of souls finding their home. Underneath the sky where dreams take flight, Coach Glenn's guiding hand, a beacon of light. Podcasts purring softly, on the airwaves they soar. Echoes of wisdom, they're yearning for more. Every Monday morning, hearts open wide as seekers tune in to journey deep inside. Oh, it's the great awakening with Coach Glenn's awakening, a melody divine, guiding us through the realms of space and time. With interviews of spirit, on wings they rise, igniting the flame where the soul never dies. Oh, it's the great awakening with Coach Glenn's awakening, a melody divine, guiding us through the realms of space and time. With interviews of spirit, on wings they rise, igniting the flame where the soul never dies. Oh, it's the great awakening with Coach Glenn's awakening, a melody divine. Felis, felis, felis meinta. Bendishon pa Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba i tur esnan ku ta mira nos na Hulanda i otro partinan di mundu. Bon bini den bo programa The Great Awakening, un programa semanal. Tur djaluna kaminda nos ta entrevistá hendenan interesante ku por kompartí nan journey ku nos i yuda nos deskubrí esun di nos. I nos a drenta awe dia promé di yüli. E promé dia di luna nobo, luna di yüli, nos luna di entrevista ku artistanan lokal, esunnan ku ta biba aki mes òf esunnan ku ta biba den eksterior. I awe nos ta ranka sali ku un personahe interesante. Ta un persona ku m'a yegi top'é tres bia. Personalmente, ku tabata na Kòrsou, nos dal di otro, ta anto un persona ku for di chikitu e tabata atmirá nos músika. Anto awor ku mi ta den e journey aki, m'a bin deskubrí ku e tambe ta riba e mesun journey. Anto mi di mi tin ku drenta den kontakto kuné i el a aseptá e invitashon. E kombersashon aki tambe ta hopi interesante pasobra dos persona ku ta músiko. Dus no solamente nos ta músiko, nos a bin deskubrí ku nos ta channeler, nos ta medium, nos ta the real deal prophets, pa medio di e trabou ku nos ta hasi. Ke men e kombersashon aki tambe ta interesante. Mi ta excited pa e kombersashon aki pasobra I want to learn and I want to know more. Lokual ku mi ta enkurashá ta drenta kontakto ku tur hende ku bo konosé, bo no entende. Bo tin ku wak e programa aki pasobra e tambe ta interesante. Ok? Nos ta aki riba e plataforma di The Great Awakening i tambe riba YouTube, nos mes kanal di The Great Awakening, ke men di abo ta skohe unda bo ta bai. So, sin mas introdukshon, mi ke yama bon biní na mi amigu i invitado Mr. Ray. Ray, Kon bai, Glenn? Te yama mes. Bon biní den e programa. Bon, siman. Danki. I un felis siman pa tur ku ta tune in. Mi ke bisa ku mi ta excited about this interview. Dus awe ainda nos tambe tin un kombersashon ameno. Nos ta e kombersashon tambe ta mas ameno, mas espontáneo. E kombersashon ta riba dos parti. Ami ke sa. Ok, mi ke konosé bo pasobra nos a topa tres bia. Tres bia ku ta na Kòrsou tin evento, anto bo a bini, anto bo mes a aserká tantu ami i mi kasá, anto bisa nos ku bo ta admirá nos muzik, kon bo a sera konosí ku nos muzik for di chikitu, etc. etc. Anto, pero mi ta volg bo hazañanan riba social media, anto semper mi di e aki, e aki ta bon. Anto, ta un light worker ku m'a entrevistá bisa mi ku bo tambe ta riba journey ku promé persona di dos persona ku m'a entrevistá. A bisa mi. Anto, eigenlijk el a keda di contact bo pa mi, pero mi mes a contact ku bo. Elia ta dedicado. Exactamente, my brother. So, ami ta, mi ke primeramente pa bo laga e hendenan ku no konosé bo sa ken ta Ray, ki bo nòmber original ta, anto di unda e nòmber Ray Vibes a yega. A yega. Bon, mi nòmber ta Riandy Holder, mi ta yu di Riancy Holder i Etselin Kral, kual un fanátiko grandi, grandi, ta e fanátiko di mas grandi di Duo Gleva ever. So, mi mama ta tin tur kas, ke men foi cassette bai ku CD. Ke men, Ta, foi tempu kouchi bolo, brother. Ja, Ta so, wega. dus m'a lanta echt ku e muziek ei. Dus so mi mama tabata esun ku tabata skucha hopi gospel music. No, mi tata tabata mas laat ons bisa e Gregory Isaacs, de UB40's, maar de andere kant. M'a lanta echt un balansa di muziek spiritual i eigenlijk echt gewoon pop Reggae music, music. Pop bisa. Si. Mi ta un guy ku tin hopi bijnaam, ke men, mi nòmber ta Riandy, nan ta yama mi Ri, nan ta yama mi Rio, Ray. Ke men, dado momento, nan a kuminsá yama mi Mr. Ray, Mr. Ray a bira Mr. Ray Bass. Anto, dado momento, awor mi mes a disidí di yama mi mes Ray Vibes, so, den mi journey, m'a bin deskubrí ku e Ray Bass tabata muchu limiting, zeg maar. Ke men, tabatin un tempu ku door ku mi toka varios instrumento, m'a haña mi ta kies e bass komo mi primary instrument. Dus m'a yama mi mes Ray Bass, ke m'a echt ontwikkel mi mes, anto mi tabatin un soño, mi soño tabata ta pa bira e promé bajista di Kòrsou ku tin un endorsement deal ku Ibanez. And that worked, m'a logra esei. Anto, awor ku mi a pensa van, weet je, den mi journey spiritual, loke ta importante, vooral tambe den mi muziek, ta ku e muziek ta duna bo un vibe, ke men tur kos ta vibrashon. Everything vibrates. E mesa ku mi ta sinta aki nan tras di dje ta vibrate. Everything is a vibration. Dus mi ke pa mi muziek, mi no ke pa mi muziek ta bai pa ami, mi ke pa mi muziek hasi algu ku abo, e tin ku resonate ku bo, zeg maar. So, p'esei Ray Vibes, mi ta riba good vibes, pero tin ora bo por ta angry tambe, angry vibes. It's a As vibe. long, as long as it vibes. That's, Yeah. Asina nos yega na Rave Vibes. Den kortiku. Hopi bunita. Bo sa, ayer mi a skucha un, bo konosé Albert Winster? Sí, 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 ta mi mentor. Eigenlijk, bo ta tra kuné. Sí, bo a bisa mi ku ta bo mentor. Albert Winster konosé mi for di mi 8 aña. Ok. Dus, ora e tabata hasi su hazañanan, promé ku mi a pensa ever di hasi muzik, el a konosé mi na chikitu, su esposa defuntu tambe. Asina mi a ta un ègt un key figure den mi bida. Anto den 2019 nos a topa otro trobe. Ami tabata e guy ku e ora ku tabata músiko hasiendo mi hazañanan, anto mi a top'é komo soundman. Soundman, Anto e dia, yes. sí, anto e dia ku nos a topa ei, E lokual ku el a skucha ku nos tabata hasi, ku nos a benta un vibe den e lugá ku mi mi banda, anto el a bin para aserka mi, e di ku mi, Bruder, mi no sa ki bo plannan ta, pero desde djawe nos ta kana huntu, mi ta ku bo. Anto te awe. Dus nos journey a kuminsá musikalmente, pero awoki e parti e development spiritual i e muzik i e Ami ta toka e ta vertal, pasobra e vertaling di e muziek, ke men e e e un geluidsman ku un artista e it's it's a ta un relashon sneaky, ke men si bo por toka kon bon ku bo ke, pero si e vertaling ku ta bai afó no ta, si bo sa no ta riba un liña, e no ta e no ta e no ta bai no. E e I ta know gewoon e exactly ta what you mean. gewoon e ta gewoon geluid, you know. Zonido, e ta gewoon E ta gewoon zonido eri. zonido, so kon ke men, pero Ami semper echt semper mi a bisa hende ku wak, mi kasá ta mi kasá tin bunita e tin un stem angelikal. Ma nos a produsí yu na manera Naomi ku ta kanta masha bunita, Levi. Ami no ta konsiderá mi mes un gran kantante, pero un kos si, ora mi kanta, Mi ta connect. Esei, esei ta hopi mas importante ku pa ami en personal. Sowieso mi ta kere ku hende, you gotta, bo mester tuma tempu pa bo perfekshoná lokual ku Dios a duna bo, bo talento ku bo bin kuné. Mi ta full eens ku esei. Pero den mi, den mi eksperensia komo músiko, pasobra mi ta hasiendo muzik for mi dieskuater aña, Loke m'a mira, m'a mira hendenan ku por hit kada tono nice nice, pero keda sin konmové un públiko. Enton un hende ku kisas ta kanta ménos, e no tin e e ster stèm manera un Adele of whatsoever, pero e kurason ku e e e dedikashon na e craft tambe. Dus ora ku nan e dos nan ta huntu, einan bo ta kambia bida di hende, einan bo ta zòrg pa un hende ku por ta ta depresief ku ta suicidal ta haña e gana di biba atrobe. Pasobra uiteindelijk nos trabou komo artista ta pa channel energia, vooral e energia positivo pa e pa e pa mundu. Esei ta nos trabou. Awor i m'a menshoná Am Wenster pa motibu ku ayera toevallig mi tabata riba su page, anto m'a mira un mucha muhé, mi kier sa ta africana e ta, bo mester konosé pasobra e ta pone E mucha muhé ki ta paresé hopi, e mucha muhé ki ta papia ègt ku e e e e aksento segun mi ta afrikano e ta. Anto el a papia un kos ku a struck mi profundamente kual ta bèrdat no. Mi tin hopi aña ku mi ta un músiko, outor, cantante, m'a para riba stage dilanti publico grandi pa años, anto semper mi punto di salida pa haci esey tabata ta pa lift people up, anto nos cu muziek ta conoci pa esey tambe. Pero toch ora cu m'a wak e video cortico di e mucha muhe aki, mi di, wow, this is so true. Anto mi di, mi di ku share e kos aki ku bo awe i pa nos elaborá riba dje. El a bisa, anto e e ta sali bisa, e lokual ku mi ta bisa aki spesialmente pa hendenan di koló skur. E di si bo ripará Mayoria di nos hendenan koló skur ku ta popular ta paso nan ta entretenidó. Entertainers, yes. Yeah, E di nan no ta, nan no ta edukadó. All right, all right. Anto el a menshoná nòmber di algun edukadó popular pero ku realmente no ta popular. Anto, na momento ku el a bisa e koi, e, pasobra, na, bo sa ki ta e kos bunita? Ora ku nos ta riba e journey aki, nos tur ta channel. Pero ora ku nos ta riba e journey, nos sensitividat di channel ta bira mas sensitive. Ke men si bo papia un kos, bo papia un kos ku bo ta channel, bo papia un kos mi ta sintié. So it's the, we are the same. Anto na momento ku el a bisa e koi, anke ta riba un video, el a struck den mi pasobra mi di esei aki tempu mi tabata ta duo gleva, mi ta tin un audiencia masha grandi mes. Sí, mi mes ta ook. Awor, sí, awor aki ku mi ta mas un edukador, pasobra awor aki mi ta, mi ta un coach, mi ta un trainer, mi ta un teacher, mi ta hasi muzik tambe, pero mi ta mas den focus, mi punto di salida ta mas un edukador. Exactly. Bo, bo, bo audiencia ta grandi mas. So Okay, nos ta den I un got you. mundu, nos ta den un mundu ku ta focus nan ke wòrdu entretené. Anto si bo Exactly. ke bira un entretenadó, skucha bon, si bo ke bira un entrenadó, mundu ta paga bo bon. Si bo ta bira un edukadó no. Anto especially if you want to be an educator that speak truth. You The understand? world Nan ta doesn't bisa, nan, nan ta bisa, nan ta bisa, papiadó di berdad no tin stoel pe sinta. Precies, e, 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 e mundo, bo, bo tin, bo tin diferente tipo di, di, di hende. Bo tin um, whistleblowers, voor de, por, ex, por ejemplo. Sí. Whistleblower ta meneer ku mi guy ki di WikiLeaks, um, de kora su nomber. Asante, Asante. As, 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 exactly. E ta den, Hende e ta na den, si- e ta den picture awor aki. Hende na asina ku ta ku ta point the finger riba e bèrdat, bis no, e e sistema tin es tal issue. Hende na asina nobody likes them. Paso Esei ta edukadó. Edukadó ta esunnan ku ta bisa bo e bèrdat. Tin Exactly. edukadó i tin edukadó. Edukadó no ta Exactly. nifiká manera skol ku jefrou e skol. Pasobra mayoria di edukadó no tin skol. Like me. Exactly. Tin, tin, um, kon expliká bo? Bo ta, bo tin er, er, experiencia di bida tambe. Anto, Yes, you yes. can't get that in the college books. Anto, Bob, Bob Marley tin algo interesante ta bisa. E ta bisa, if I was educated, I would be a damn fool. Paso, e ta papia di un otro wisdom. Tin un wisdom Sí. ku bo ta pasa, ku bo ta siña di dje door di, bo por a weliswaar siña for di Bijbel of for di, for di college of whatsoever. Uiteindelijk, but nos como ser humano ta siña door di repetition, by Sí, doing, sí, by sí. doing. Anto, um, bo por start doing something na momento ku bo bira aware di kon bo ta, bo, di kon ta bon pa bo hasié. Manera woi, m'a ka, promé ku m'a bin akinan, m'a bai, m'a, m'a kana, m'a kana un rondje, menen 45 minuut, m'a bai gym. Dikon mi ta hasié? No pasobra djis pasobra mi ta bisa e ta gezond. I work out. Work Sí. out means working things out den mi mes. Tin issues nan ku mi ta deal kuné, tin bepaalde traumanan of tin bepaalde stress ku mi ta deal kuné di bida, Yeah. mi ta deal kuné by working out. Anto, Sí. um, danki na hendenan ku ta educate Um, anto tin ora, mi, mi, I'll give you credit, paso bo ta bisa, bo tabata un entertainer den tempo di Duo Gleva, but bo a educate mi sin bo sa, ke ben, Sí, sí. door di bo, door di boso consistencia, door di boso, um, Dedicacion what di craft. Dedicacion di craft. Y eigenlijk, locual mi ta mira den bo, abo y den boso te awe ta the love for the people. Bo ta, Sí. por ta, bo no ta den, but lo, if love for people drives you, bo por, en ta maak uit cu bo ta popular of no, of, uh, paso bo ta reach, tin hopi hende cu ta bezig ta reach den e setting aki tambe, pero entertainers ta haña plataforma, laga nos bisa mainstream, very Sí. popular, ki, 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 pero educators ta hopi bia ta esnan behind the scenes ku ta pusha hendenan mane ami. Sí, Ku sí. awor aki, I don't consider myself a entertainer, but bo tin ku ratu ratu bisti e mascarada di un entertainer pa bo por drenta Mane un un paard van Troje, mane un Trojan, pa ta drenta den e festival esniki, nan a paga bo kere ta entertainment, no ta haña entertainment, pero den nos show, lokal ami Al ami ku Albert ta hasi tambe, den nos show nos ta hinka hendenan den e state, nos ta hinka nan den e energy, anto nos ta Kaminda nan laga ta al habri algo, ori. anto nos ta laga algo Sí. atras. Ta bin un otro Juist. banda despues di nos, pero den e 45 minuut, 60 minuut ku nos tin, nos ta kuminsá. Net si Sí. bo muziek ta dal, bo sin den dje nos tin ka e message. Nos te- nos a sandwich net net si ke nos a e bon muziek, we look good, nos a zorg pa nos tin bon, nos bon bisti, nos ta bon di train. Bon sound. Anto nos ta hinka e education den e entertainment value. Dus ik, Yes. nos, nos ta buscando un balansa. Sí. Dus E, eh, e nos ta. Ta bon pa mi, ta bon pa mi splika mi mes, pasobra ora ku mi a wak e video, e mucha muhé a papia, pasobra ma, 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 mi ma read between the lines, no? Pasobra el a, el a, el a Yes. trese hopi bon. Lokual ke ta referí riba dje ta, por ehèmpel, Wak, tur hende ku ta hasi arte òf deporte, nan ta entertain. All of us. Pero tin di nos ta focus spesífikamente riba e entertainment. Exacto, ja. Anto a few of us ta focus riba manera bo bisa the love for the people. Pasobra bo ta mir'é den nan, bo ta mir'é den, bo ta, bo por skuch'é den e mensahe i bo por mir'é tambe pasobra un entertainer ora ke ta entertain e ta un persona, pero mayoria bia ora ku e no ta entertain e ta enteramente un otro persona. Un edukador, un edukador ta su mes both sides. Por ehèmpel, semper mi ta bisa hende, e mesun Glenn ku bo ta mira aki, si bo mira mi riba kaya, this the same person you gonna see. Ami no por biba dos bida. Mi, mi, it's, that's not me. So, um, tempu ku mi tabata ta um, kanta, mi tabata ta kanta pasobra mi ta kere gana hendenan pa Kristu. I got you. Mi ta tin I've been there. passion. Been Mi ta there, tin done that. passion for that. So mi, I was singing, pero mi letranan, mi muziek, mi worship tabata ta di focus pa crea e atmosfera e pa hendenan habri pa mi por duna nan e love of God. You understand? So, pero tin hende ta bini pasobra nan ke wordo entertain. Ah, mi musica di Dubi lo ta entertain, pero Bo kone? Pero e punto ta, awor aki mi ta hasi mesun kos, pero ki mi ta hasi? Mi ta eduká hende riba lokual ku mi mes no tabata sa tun de tei. Ku no tabata bèrdat. Ke men mi tabata praktiká un kos ku hopi amor, ku mayoria di e kosnan ku mi ta bisa no ta korekto. Mi ke usa e palabra no ta bèrdat. No tabata korekto. Mi ke yuda, mi ke vul bo an, paso. Please, do. Mi ta skucha bo papia, pero mi ta skucha mi mes, paso despues ku, again, bo a, boso komo Duke Leva i tambe Wano Koko, mi a lanta krese den e muziek ei, despues mi mi a lanta den iglesia New Song, dus ik noem het ook gewoon bij naam, want dat dat was de familie waar ik vandaan kom. E tempo ei bo ta tin Maurina Esprit, ku ku kantika tambe Klompi di Oro, dus mi a lanta den e omgeving ei, enton einan mi a kuminsá tiki ti eigenlijk na Boneiru, na un iglesia ku tabata yama Kas di Orashon di defuntu Pastor Manolo, einan mi a kuminsá toka drum, abo abo ku Ba bisa, bo ba team. bisa un kos mas interesante we den un voice mi di mi no ta bisa bo nada, pasobra mi ke pa bo No, trese mi ta mi ta den mi ta oh, e mi kos mi aki. ta hinka mi mi resume den e e wega ta den iglesia nos tabatin un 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 meta, un meta tabata ta pa saka un CD, so mi ta kòrda Sí. bo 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 sa bin toka na Boneiru ku K Dimension un bento, e koe a Exactamente. inspirá e praise team ont masha hopi mes ku nos a haña un un manera un un brio van oke nos tambe ta bai kuminsá level up nos muziek, anto net mi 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 mayornan ta tabata den proces di divorcio kesei anto nos a bin biba Hulanda, pero mi a Ja. laga un pieza atras ku mi a skibi, anto abo ku e tempo Cedric Soliano sigur boso boso a werk uit e pieza, anto ora mi ta na Hulanda mi a haña un CD, dus esei ta mi prome pieza ku ever a pasa e proces di skibi riba un stupid sniki skibi riba papel, Haya mixing ku kiko kiko bin riba un CD. Dus e Kua koe ku yama push. e piesa? Pasobra ora pa Minta bisa, ni- ora pa minta manda ni e ko voice eta message, hopi tempo pa ta e CD, si bo ta kòrda e nòmber di CD mi mustra bo eh, si bo ta katika nummer un of nummer dos. E tabata Sí, un worship, un worship ballad, masha nice we. Leuk. Si mi a ye, nos ta mand'é, ta mand'é pa bo. Pasobra, anto awor, ora ku mi, ora ku mi a skucha e voice, pasobra e voice a sali abou abou, mi por a skuch'é Oh, bon. ta nice, Pero despues mi a sí. logra skuch'é, anto mi di, na mi contact Cedric. Lihe lihe pa mi wak si mi pon e pisele ke tin e piesa mand'é pa mi pa mi wak ta ku e piesa. Pasobra mi ta kòrda mi a produsí henter e album. Ku Cedric ku su kasá. Anto nan a bin Kòrsou, bin graba, mi yu muhé yuda mi den e parti di di koro, etsetera. E produkshon a sali hopi, hopi, hopi bon. Hopi nice. Pa e te, pa e tempo ei, anto lokual nos a sa ta ègt hopi, hopi heavy. Pero pa bin bèk pa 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 vul aan loke bo ta bisa, mi no ta kere ku loke nos tabata hasi òf ku eh ku nos tabata hasi ta ta algu robes. Nos nos a hasi nos máksimo ku nos tabata por ku e Toen level der di tijd, bo awe Mandy. awareness ku nos tabata tin e tempu ei. Pasobra e amor pa e hendenan a keda pa mi meskos, pero numa kaminda mi tabata ke duna e hendenan, kaminda mi ta ke duna nan algu, laga nos bisa vanuit un perspektiva religioso, mi a bin komprondé ku ami tin ku duna mi mes e trato ei, mi tin ku duna mi mes e experience ei ku Dios. Anto terwijl ami ta bezig ta disfrutá riba stage, Imposibel ku hende no ta sinti e. So, bo, ta, ta, e koi ta e vibe ku mi ta krea. Dus het moet van, van binnen komen in plaats van buiten. Ik kan, ik kan je Bijbeltekst laten zien. Nos por, nos por sing any verse mil miyon be. Of mi por hinka bo den trance tur siman. Ah, bo mesa, dus mi, mi no ta ei pa bash e iglesia of whatsoever, pero ma, ma lanta den e omgeving, ma lanta um, toca e mesun pieza dado momento mi bin mi bin sinti mi mes bon ta enter I I'm feeling like a entertainer paso nos ta toca concierto di alabanza esaki concierto di alabanza esaya tickets this and that despues a bin cuenta di nos mes mester paga pa toca es a bin varios el a bira nos ta cuminsa hopi be con bon intencion Pero dado momento nos ta cuminsa draai den survival mode because it, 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 it's more profitable to entertain in plaats van uh, althans educa. We komen, ne? Dus um, ma toca ku you name it di gospel antiano ma toca ku ma toca ku, ku uh, Willy Rodriguez, uh, Brian Dekkers, uh, Maureen Esprit, uh, Beraga, um, Ma pasa full e school di gospel like Sí, sí, it, sí, it, sí. it's so I know I know I know all of it. Sí, sí. Dus pero mi no ta mi no ta mi no ta tuma nada back, mi no tin regret di absolutamente nada. Pasobra That's, kada bes that's ku mi very toka good attitude. ta un parti di mi legacy, ta un parti di mi experiencia. Anto eigenlijk mi no ta haciendo nada diferente, solamente mi perspectiva y mi e manera con ami ta mira e concepto di Dios, dat is veranderd, zeg maar. Ja. Mi ta mi Anto mi bo ta sa, bo sa e hecho ku bo ta papia asina ta demostrá ku bo ègt ta riba un journey nobo. Pasobra bo sa es Ora, wak, ora ku nos pasa den un metamorfes, bo no por keda mesun kos mas. Metamorfes ta nifiká di un kos pa ekstremadamente un otro kos. Bo, bo That's bai the bek, man. metamorfes. Juist. Bo, bo bai Um, bek. por ehèmpel, mi tabata ta un persona ku ta tin mi programanan kaba, despues ku di iglesia, pero mi tabata hopi krítiko riba iglesia. Awor aki mi no ta krítiko di iglesia mas. Dikon? Pasobra e journey ku mi ta riba aki, Ta dankzij e 40 añanan ku mi ta den iglesia. Sí, no tira nada for mi ruman, ke me tur No, kos. no, no, no. Tin un, No tin un comprendí. versículo den Bijbel ta bisa tur kos ta obra na bon pa esnan ku stima Dios. Dus e kos ta Romanos bai 8, van 28. you need to, ah, bo sa e numero, mi lubida e numero, mi sa e, e contenido si, dus mi no tin problema, como te explica bo? Tin kosnan den e Bijbel ku ta bon, Pero tin hopi kos den e Bijbel ku m'a eksperensiá first hand ku ta wòrdu usá pa separá bo eigenlijk for di Dios. Exactamente. Kual ta the kingdom of God is within. Sí. Si bo ta blo, si bo ta stress ku mi mester busk'é pafó di mi, einan e problemanan ta kuminsá. Yes. Anto ami ami tin genoeg experience pa splika di mi di mi experiencia paso mi experiencia ta algo ku niun hende no por kita for mi. No. This is me. Dus Sí. bo por bo por diskutí, bo por comment negativo if you want, pero mi experiencia ta keda mi experiencia. Mi tin experiencianan bon tambe ku iglesia. Manera bijvoorbeeld no, mi como splika bo? Mai mai gemaakt mee milager. Sí, Un milager ku mai gemaakt mee den iglesia ta ku Papi Sprit den mi tabatin diestres ai mi tabata sufri di asma. Opeens mi haya asma. Anto mi ta ora komo mucha chabelito chikito sniki el ta yama nan dilanti di ken ke pa pa nan haya orashon pa algu. Ami chikito sniki hisa mi man a bai dilanti. M'a splik'é ku mi tin last di asma, el a hasi mi un pregunta, e pregunta ta, Bo ta kere ku bo por wòrdu saná? Bo kere ku ku Dios por saná bo? Ma komo mucha chikí mi sera mi wowo, mi a bisa mi ta kere ku sí. Anto na momento, dus na momento ku el a hasi e orashon, e asma a kita te awe. Te awe, exactamente. Dus mi no ta bisa ta papi e spiritu a a a dus he prayed for me, but I mi no ta bisa ku ta e a sana mi. E Bijbel, nos a bai na e Bijbel trobe, bo bo fe a sana bo. Esei mi sa ku e Christ a bisa. Dus si mi mir'é awoki, mi fe ta sana. Dus what I believe happens. Kende si mi kere, si kualke malesa ku mi tin, si mi kere ku ta posibel pa mi sana, it it must come to pass. Anto helemaal si abo komo mi ruman agree ku mi. Pasobra eri bo ta haya un verdubbeling di e vibration ku nos ta kere. Exactamente. Dus mi no ta bisa ku iglesia no ta mi no ta bisa ku e no ta bèrdat, but it's e ta un prinsipio ku laga nos bisa asina aki, danki Dios ku somehow ku religion ta eksistí pasobra e ta un base, e ta un bases, pero e bedoeling, e problema ku ami ta tin den mi bida ta ku mi a keda pegá den e base. Anto tin hopi hende ku ainda mi ta mira ta nan ta pegá den un sírkulo kaminda por ta e tabata un fase den bo bida. E punto ta. E keda, e keda den e dat, bon di mag bai, dus e koki, that's the issue. Sí. Wa, un felismente pa Judira Slijker ku ta huntu ku nos i tambe Albert Windsor, bo mentor, tambe ta huntu ku nos. Ja, sí, sí, sí. Den background, eh. Tin hopi hende den background, pero masha poko. Kòrda ku bo por komentá i hasi pregunta, sinti bo liber pasobra akinan nos ta ei pa nos kombersá. Un kos mas importante ku mi ke trese riba lokual ku bo a kaba di bisa ta ku universo ta traha di tal manera e ta back nos up den loke sea pasobra manifestashon ta nos naturalesa. Awor aki nos tin tin hendenan ku ta duna nos lès di kiko ta manifestashon, kon pa manifestá, pero mi a bin deskubrí ku Manifestacion ta nos naturalesa. Hende ta manifesta Si tur bo ke dia. of no, si bo ke of no, bo ta manifesta. Dus, Exactamente. in So, de e zin van, punto ta, mayoria di nos ta haci cos y cu ta duna nos resultado, pero nos no sa dicon nos ta haña e resultado. Anto nos ta duna e resultado un nomber. Anto mayoria bia e nomber of e logica cu nos ta dun'é no ta corecto. No que no ta malo, e no ta korekto. Anto p'esei nos pasobra si e ta korekto bo ta keda praktik'é e ta duna bo e mesun resultado, pero dor ku nos no ta komprondé. Anto p'esei ta importante pa bo ta den e journey spiritual aki, pasobra e journey spiritual aki ta laga bo komprondé. Pasobra mayoria kos ku ami tabata hasi tambe durante mi tabata ta kristian, awor aki mi ta komprondé. Por ehèmpel, e echo ku mi ta skibi un kanshon Mi ta un channeler. Mi ta channel locual mi higher self ta duna mi, pa mi, pa mi skibi, etcetera. Dus esei, door cu bo ta aware di esei, bo no ta bai traha musica for di bo ego como un entertainer, pasobra bo sa cu it's a gift. Dus abo ta, mi ta djis un vessel, pero esei ta hou e namer, p'esei mi ta bai mi gym, Paso ki tipo di ve bo ke ta un vessel shushi ku tin Hennessy ku kiko kiko den dje I want mi ke pa ora mi basha ora ora mi mi e kos ku mi a haña na channel mi duna be E no ami ta ta mita kontamina. limpi mi ta mita limpi si no Yes. dus bo bo no por ta perfect gaat niet perfect zijn gaat niet lukken nos tur tin nos challenge tin challenges ku den e bida aki Ami no sa ku ku kiko ta Glenn su challenge, pero ami bijvoorbeeld tin un challenge ku bebe bebe suku, ku soda. En mi ta bezig, mi ta bezig kuné pa mi pa mi pa mi lag'é los. Dus mi wak un slow juicer, dus Sí, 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 sí. nos tur tin nos hábitonan ku ta un tiki hardnekkig ku ta ku ta bin di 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 ya ku nos tin hopi rato ta struggle kuné por ta, pero Sí. esei no ta kita ku Dios ta stima bo òf ku bo no por channel. Dus Esei ta zorg ku bo no ta, si bo sa esei, bo no ta bai judge bo mes. Pasobra uiteindelijk tur, tur problema ku nos ta eksperensiá ta pasa di paden. Ami ta kere den algu ku yama, kon ta bisa, accountability. Mi ruman ke men, bo bida, nada den bo bida no ta un resultado di un otro hende. Ami a kis pa ta den iglesia por ta 20 aña. Abo tin 40, ami ta tin 20. 40 aña. Ami a kis. Niun hende no a forsa mi, I was in it. Nos ta manifestá konstant, manera bo ta bisa, dus tur nos akshonnan, kada akshon tin su tin su konsekuensia kuné. Anto wak ami ta kis pa nos tin zoveel mogelijk konsekuensianan ku ta ku ta guia na un kualidat di bida ku ta dushi pa ami i pa esnan ku mi ta ku mi tin influensia riba dje. E e bida ki a siña mi awor aki, por ehèmpel, pa mi ta midi tur kos dor di mi vibrashon. Ora ku, laat nos bisa, si si abo hasi mi un kos ku mi no gusta, e kos ku bo a hasi mi ei ta seconds. So, e mi no gusta should be seconds, pero si E keda molestia mi ta nifica tin un cos cu ami tin cu deal cune. Exactly. So, It has nothing to it has nothing to do with what you have done towards me. E cosa se llama resonant frequency, ke men bo, bo sa te ora bo ora bo toca un pieza, do, e, e basta duro, do bo bentana di auto cuminsa haci koki, koe bo ta llama resonant frequency, koe ke men ku E frekuensia di e bentana ku e muziek ta e mesun kos. Dus e e nada ta kuminsá vibrate. Dus waarschijnlijk e hende a hasi bo algu, e e negative energy ei ta connect ku esun di bo. Ke men gewoon e koe ami ta mira ku nan komo antes mi ta mira mi ta kuminsá focus riba e hende, e hende. Mi ta keda kushi, ke men keda hasi mi mes malu, stress. Pero e kos ku bo ta sinti ta bo ta sinti e hende no. Ami, e no tin nada mas ke hende. Hende ta dushi na su kas, ta e koi ta. E pero ami ta mira komo invitashon pa traha riba mi mes. Si no, bo ta keda den sla, bo ta keda den slachtofferrol pa semper. No e, no e muhé, no e. Wak, ami ta bisa, p'esei mi ta bisa, p'esei mi ta bisa nos kurpa ta e mihó termostat di vibrashon ku nos tin. Nos tin ku stima e kurpa aki, pasobra e ta bisa nos Kiko nos tin, kiko nos tin ku traha riba dje? The kingdom of So God nada, nada is afó, within. sí, nada afó no por afektá nos paden. Ta e manera ku nos ta prosesá lokual ku ta pasa ku nos pafó ta determiná nos vibrashon. You Exactly. understand? So bo ta Nos- splik'é zuiver, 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 zuiver. I Manera love, bo ta I bisa, love this. manera bo ta- pa mi vul bo aan, mi ta kere ku Nos komo komunidat mester mester kuminsá sinti nos mes mas konfortabel den nos kurpa. Hopi bia nos ta feel, nos ta nos tin e ambishon, ah mi ke mi ke kumpra kas, mi ke traha kas, pero ami a pasa situashonnan ku na Hulanda ku mi no ta tin kas òf ku mi mester keda serka hende. E momentunan ei tabata hopi difísil pa mi, pero tambe a inspirá mi pa mi krea mi, mi, komo ta bisa, mi doorzettingsvermogen, mi, mi perseveransia, mi karakter. Pero e tempunan ei ku mi no, mi no tabata tin un kas a siña mi apresiá mi kurpa, pasobra si na momento ku bo no tin kas bo ta bin siña I live here, ke men bo por kita tur kos for di mi awe, pero aki den mester ta mester ta limpi, aki den mester ta mester tin pas. Ape si tin guer un guera lanta mañan, aki den mester tin pas. En en hopi trauma, hopi hopi kos ta negativo ku nos a mak mee, òf manera bo ta bisa Juancito papia malu ku mi. Hopi di konai ta wòrdu opgeslagen, bo ta save nan den bo kurpa. Anto despues bo ta bin, bo ta bin realisá, no, dikon, dikon mi ta, dikon mi ta papia brutu ku mi yunan òf dikon mi, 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 mi aktitut ta asina ei. Entonces tin hopi kos ku nos ta wanta paden òf den, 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 kon mi ta splika bo? Hopi bia nos tin asosiashonnan negativo tambe ku sierto emoshon. Rabia no ta un mal emoshon. No. A hasi un hende daño ora bo ta rabiá, esei ta e kos, pero bo tin mag di sinti rabiá, bo tin mag di sinti. Pero no keda rabiá si. No keda rabiá. Bo tin ku usa e energia, bo por us'é pa algu otro. Bo ta rabiá, ok, no ta gusta loke Glenn a hasi ku mi. Mi ta bai gym, mi ta bai mi gym, mi ta Mi ta zet e koe om, mi ta papia ku mi mes, ok, dikon e kos ku Glenn a bisa mi a a hurt mi? Molestia mi. Ah, e koki no tin nada di ber ku Glenn, esaki ta un ko ku e manera kon mi tata ta papia ku mi, ainda mi ta sinti koe om. Om, por tanto mi tin ku, mi tin ku, mi tin ku There deal you ku e go. koe, sintié. Bo sa, Sintié. anto, ba, e, lokual ku bo ta hasi ta zuiver, lokual mi tambe ta hasi, bo ta hasi pregunta, bo ta, nan a siña mi sinta den e koi, anto puntr'é. Ora bo Puntra bo puntr'é, ki bo ta kurpa. hasiendo? Bo ta konektá ku bo higher self, anto e ora bo higher self ta splika bo ta kiko e ta. Dor ku nos ta keda pegá den nos ego, nos ta proses'é den nos ego, nos ta prosesá ku ta ende ta malu. Kaminda ta un trauma ku mi tin, ku mi tin ku deal kuné. Anto una ves bo enfrentá e trauma ei, healing is mes ora. Bo komprendé? Dus e ta un kos E hopi no ta bai bunita. e no ta bai kansa e e e ti ora ora Glenn bolé hasi kos ei, e no ta bai kansa mi mesun kos. No. Paso Pasobra bo komprendé. Ba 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 mira ku no e no ta Glenn. Awor loke mi a siña den e journey aki tambe tur hende ta un spiel di ami. Sí. Kon mi ta splika? E no sa kon kon pa splik'é mas Mi sa simpel presis kiko pero bo ta bisa. No tur hende tur so. hende Bo sirkunstansia tambe. tambe ta un spiegel di bo mes. Dus p'esei e ami ta kumand'é ku e Bijbel ta bisa stima bo mes, stima Bo prohimo stima manera bo ta Dios, stima bo. stima Dios, stima bo bo mes, stima bo prohimo. Pasobra Sí. uiteindelijk ta un liña e ta, tur Sí. it's all the same. Sí, sí. It's all the same. Hopi bon. Nos ta bai tuma un break kòrtiku, anto nos ta bin bèk, anto lokual ku mi ta bai puntra bo, kon Bo journey nobo aki a cuminsa. Kico a pasa cu bo a drenta den e journey aki? Pasobra ta fascinante pa nos hendenan sa esey pasobra tin algo cu mi ke pa nos papia riba e parti ey pasobra mi experiencia tambe tabata ta awesome. Ok? Djis nos ta back den bo programa The Great Awakening awe minta cu mi amigo Ray. No bai. Bibu! Nos ta ey. In the dawn's gentle light, where the whispers roam, there's a gathering of souls finding their home. Underneath the sky where dreams take flight, Coach Glenn's guiding hand, a beacon of light. Podcats purring softly, on the airwaves they soar. Echoes of wisdom, they're yearning for more. Every Monday morning, hearts open wide, as seekers tune in to journey deep inside. Oh, it's the great awakening with Coach Glenn's awakening, a melody divine, guiding us through the realms of space and time. With interviews of spirit, on wings they rise, igniting the flame where the soul never dies. Oh, it's the great awakening with Coach Glenn's awakening, a melody divine, guiding us through the realms of space and time. With interviews of spirit, on wings they rise, igniting the flame where the soul never dies. Oh, it's the great awakening with Coach Glenn's awakening, a melody divine. Esaki ta bo programa The Great Awakening ku bo por mira awe i tur tur djaluna kaminda nos ta entrevistá personahenan interesante i i nan journey spiritual. Awe nos papiando ku Rey. Un felis mente pa esunnan ku a join nos aserka, un felis mente pa Zilena Martinez i tambe Suzette Bazoer i tur e otro hendenan ku ta den background. Promé ku nos a bai na e break, eigenlijk ta un un kantika mi kier a pone, pero si a bini. Ora, dal bon. Si, si. A mi tin ku bisa bo, awe mi hinta, promé ku e programa mi a manda tur mi kanshonnan pa bo pa bo pa bo feel nan pasobra mi ke hasta nos tin un bes un par di kos huntu. Nos a dota bida kon, si, si. So, anto Albert tambe ta den den background di ke men di bo mes sa. Nos ta Nos ta traha un sopi. Kon bo, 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 bo metamorfos a tuma luga? Kiko a pone ku bo a yega na e luga kaminda bo ta bisa it's about time for a new journey? Bo sa, e, e no ta, e no ta un suseso, e ta, e ta, e ta manera. E ta manera un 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 trip ku ku trein of ku tram ke men pida pida pasobra mi ta kere ku si tur kos a bai di bia Sí, e sí. mente ke lo a ke men lo mi por a handle koe pero na Pero kiko ta e una kos, laat nos bisa, mi ta komprende ki bo ke men, pasobra mi tambe pas'é, pasobra mi mi tabata ta den mi proseso di awakening fe fe durante mi ta ta den iglesia. Pero mi no Sí. ta ta sa ku ta esei. Pero a sosodé un kos ku a pone ku bo a komprende mi tin ku awake. Anto anto un dado momento ora ora bo a yega na e realisashon ei, bo sa ku hey, mi tin ku letterlijk awake. Bo sa ke mi ta kere e ta mi ta kere ta tabata e momen mi exodus for di e mundu di iglesia mi ta kere ta ta un parti ke mi a kuminsá e e journey paso for di chikitu mi tabata tin kontakto ku Dios laat nos bisa asina ke mi tin kuater sinku aña mi ta hunga ku mi kos mi ta hunga mi legonan asina ki mi ta mi ta papia ku Dios mi ta bisa Dios mi stima bo of Dios mi ke tal y tal kos of semper e ta tei. Na Hulanda nos no tabata bai dus mi ta papia di ora mi ta tin mane un ai te bai kue shete nai nos no ta bai misa tur mi a bai Kòrsou nos a maya mi ta bai skol katoliko i nan nos a kuminsá. Bo a nase na Kòrsou of na Hulanda? Mi a nase mi a nase na Kòrsou mi mi tata a bin studia landmeetkunde di mi ta tin un ai ke mi a nase na Kòrsou Bai biba Hulanda, anto e tempu nos no tabata bai niun iglesia of so, dus mi no a lanta ègt ku Dios kiko kiko bo tin ku hasi of bai mi di fièrnu kiko ta ei, pero mi tabata tòg tin algu ku tabata ke men Which is normal. Which is very normal, pasobra nos ta bin, nos ta kòrda di kaminda nos ta bin. Juist, di entre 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 nasementu pa kuater aña e mucha ta keda kòrda. Exactly, dus mi. Nos ta kuminsá kit'é fidji. Mi tabatin kontakt gewoon ku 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 Dios just like everybody else, anto ora mi bin biba Kòrsou, mi bin bin na Miami ta bai un skol katoliko, anto einan a bin hopi bijgeloof, kual pa mi tabata un un cultuur shock, kuenti e muchanan ta hunga, a tin wega kuenti yama spiritu ku kiko e koi pa mi ta nobo nobo ke men ta tin hopi miedu ke men ta tin hopi miedu ku di di kuaresma diabel ta los al di dingen to mi ta te te na punto mi tata disidi kita mi for di skol la manda mi marnix paso e nan no ta tin ku nai to despues nos bai Boneiru anto na Boneiru eigenlijk pa medio di muziek Pasobra na misa ta promé bia mi a mira un drummer toka. Ora mi a mira e drummer toka, ko a ma ma sinti ku koki ta mi tin ku hasi koki ke koki sa. Dus a mi stap over di mi tabata hunga beisbòl, mi a stap over di beisbòl bai toka drums. Drums sniki. Tempu ta tin K-Dimension tambe, dus si mi ta Levi ta toka drum, to? Levi, si, ta tin diesdos aña. Dus dus I was a jonge kemen un un guy chikito buta Rabiá riba druk e ku a inspirá mi mas tantu pa mi hasi mas mi best dus di iglesia nos mi biba Hulanda anto na Hulanda eigenlijk mi a echt kuminsá bai full den e Christianity en tur tempu mi a prediká mi a toka mi a bai Bo a prediká tambe? I den iglesia I did everything dus mi tabata echt un di e community leaders anto loke tabata mas dus nos tabata e hobennan anto Kada be ku e hóbennan tabata, laga nos bisa, bin dilanti, e iglesia tabata haña un avivamentu, zeg maar. Dus het was echt like that. Pero helaas ta tin sierto konan ku a kuminsá no sinti bon. Mi tabata wak e hendenan No ta critica, mi ta critica, pero gewoon mi ta conta mi, mi, mi experiencia. Sí, sí. Ta wak esaki ki, maar bon, ora mi bira, ora, ora mi bira grandi, no, mi, mi, eigenlijk mi no ke ta mane niun hende nan ku mi ta mira kinan. No. Pasobra nos ta den un iglesia, um, mi dice, nos ta, no, um, voedselbank tabata bin, uh, nan tabata parti kuminda den nos iglesia, dus voedselbank tabata station den nos garage. Mi ta mira ku hopi di nos hendenan mes tabata usa e e e e kuminda di voedselbank ku eigenlijk ta pa otro hende, but Sí. bon, dikon nos ta mane, dikon mane, ta hopi djadumingu eh, ta hopi ora ke men, bon, dikon, Ja. dikon ku ta asina aki hom? Dikon ora mi bisa mi no por bin tin un bepaalde Sí, sí. Dikon mi ta, dikon mi no ta kòrda, dikon mi, hendenan ki ta sinti mas mane mi famia ku. mi famia mes. Ke ke mi a bin preguntanan a kuminsá bin Preguntanan, pregunta sí. Mi a kuminsá hasi preguntanan I was married also at a very young age. Ok, dikon e kos a bai asina? Dikon e kos no a funshoná? Dus hopi pregunta. Anto mi tabata hasi nan tambe. Anto Anto, dado anto, mo no lubida lokual ta bisa. E problema ku ami eksperensiá, na momento ku ami kuminsá hasi pregunta, nan por kontestá. Úniko kos, hush. Just trust. Esei, esei, esei And tambe. that's a problem. Esei tambe, ma Bo ni mag hasi pregunta. Koi tambe kuminsá dikon Ami ta hasi pregunta gewoon. I mean, oké, no, nos, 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 nos tin uh, iglesianan, mayoria di nos iglesianan ta den buurtcentrum. Nos tin 30 hende. Dikon nos abri mas? Anto mihó nos merge nan. Dus, vraag, ami ta gai ku ta hisa man gewoon den, paso e Bijbel ta bisa tin mag, toch? Of Sí. si bo tin un problema ku un ruman, hasi tal i tal. Long story short, um, a bin un situashon kaminda nos a wòrdu Pini bisa ku nos no ta wèlkom mas, ami ku mi destijds mi kasá, anto koe hasi mi asina tantu doló paso, because it was my family. Ma ma lanta, ma duna hopi ora, dus einan, pero e e tempu ei mi tabata hopi rabiá, pero awoki mi bisa, oh, danki Dios e koe a pasa paso mi a haña mi to go, to go out into the world and find out pa mi mes. Dus mi a kuminsá toka den bandanan di di popular, mane Caché Royal, mi a toka ku hopi artista. Dus manera mi ta hasi den gospel mi a bai hasi den e mundu di pop, kedando mi mes. Anto mi tambe mi a try out certain things, anto mi a haña sa ke konai no ta pa mi, mane alkohòl e no ta pa mi. No ta bisa bin hende ku nan tin ku bebe, pero alkohòl het is niet voor mij. Mi sa kiko ta hasi ku mi ku mi kurpa. Pero esei ta un parti di e awakening, pero uiteindelijk ora ora mi tabata pafó di iglesia mi a bin komprendé hopi kos, hopi versíkulo, mi a bin komprendé dikon nos tin ku yuna. Un ayuno ta pa disipliná bo kurpa, pa pa weaken'é un tiki dor ku nos ta spiritu, alma i kurpa. Hopi di nos, nos ta en nos ta under control di nos kurpa. Nos a yega ni come un sate cu batata cu tantu saus, nos a si'e pasobra nos curpa ta en control. Ora bo ninga e curpa, e anto lag'e submit na e spirit, duna e curpa tempo, yen con ta pasa? Op biologische level, bo curpa ta cuminsa come e celnan malu cu ta bezig haci bo malu, anto riba dje bo spirit ta haña mas ruimte, anto bo por cuminsa. Ta p'esei ora bo yuna, cosnan ta pasa fast. Ora mi mester trabou, bo ta dal un siman di ayuno, Ta, pasobra bo ta, bo ta tap mas den e spiritual world, pero antes mi tabata si'e forsá, paso tur hende di iglesia ta si'e. Ok, si mi no si siman di ayuno, pero na momento ku bo mes tin bo relashon ku bo Kreador òf ku bo kurpa, bo kurpa ta bisa bo, hey, tene ki, òf bo spirit ta bisa bo, tene ki, bo kurpa ta muchu under control, bo ta, bo ta, bo ta muchu den e e fast food. Pero esei ta e komunikashon ku bo tin ku bo mes, ku e God ku ta den abo. Anto hopi e koi ta hasi hopi hende inkonfortabel. E ta hasi pa bisa ku God ta den bo. Termina e Bijbel ta bisa bo ku e kingdom of God is within. It tells you. Exactamente. Dikon e koi ta straño? Dikon e koi ta straño ora nos papia kuenti ora e planetanan ta shift, ora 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 bo tin como te como te yama ko retrograde ku kiko kiko kos ta pasa dikon ora mi bisa esei ora mi bisa den e luna aki verwacht ku lo bo haña bon notisia over di trabou paso e lunanan e e e constellationnan ta para un manera dikon e koi ta zona straño seki hende kaminda Den e Bijbel nan ta bisa, nan a volg e streanan pasá unda e, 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 unda Cristo lo nase. It's normal, it, it, it's in your face, pero door ku bo ta asina den doctrina, e berdad ta bo dilanti, of e, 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 Pero bo e, no e, por mir'é. pero bo no por, pasobra bo ta, bo ta mir'é den un perspectiva religioso. Anto, Pero sí, pero e religi pa ami personalmente ta un base. Anto, mi ta bai duna bo dos halte di mi awakening. Un halte tabata ta via Albert Winster ku a siña mi of a share links di mi di un meneer ku tabata pastor, meskos ku Glenda pastor, pastor Ray Higgins. Ray Anto e Higgins, sí. meneer aki, sí, anto e meneer aki ta splika li splika bo, lokual mi ta bai splika bo aki, E ta buiten bo kader di referensia, e ta buiten e sírkulo aki. No a ataká ami, pero at, pero um, e ta bai hasi bo onkomfortabel, pero e ta bai yuda bo sí. M'a sinta wak tur e manera ki su videonan. E ta splika, e ta splika versikulonan, bijvoorbeeld, no? Ta bo, ta bo telefon? No. No, sinta mi. Ta di mi. No, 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 bo pasa. Bo pasa. No, No, sa, no. sa ke E pasa? no, No, mi, ma, ma, ma skabi mi fio Colombia, no, ma, ma, ma perde mi telefon. Anto mi tin un otro telefon ke mi no ta reconoce e sonido na ainda. Nee, komt goed. No, pero Sí. e Ray Ray Higgins, Higgins. e Ray Higgins a yuda mi i in combinatie cu terapie, pasobra mi tabata haña hopi, mi tabata haña hopi panic attack, paniekaanval despues cu mi a sali for iglesia, di, di mes, bo, bo mes sa, bo ta haña e Serio? Sí, den mi soño, mi tabata haña, ke, Ke mende e cos a da algo duro. Pasobra ora Angela sí, pa motibu cu nan a saca bo practicamente for iglesia, anto ki ta pasa? Bo tabata ta attached n'e coy, e coy tabata ta bo sosten, etcetera, anto ba wordo Kòrda no, ranka. 2002, E ta trauma, berdad? Bo ta kòrda mi sabi ku nos tabata den kas, dus e iglesia vang nos op, dus nos, mi band ku e, het was echt een familie voor mij. Sí, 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 M'a sí, bin for Boneiru, m'a kabi pèrdè mi famia, anto despe, hopi ai despe mi ta pèrdè atrobe un famia. Dus, Juist, e ta dal bo, pero, e ta dal bo. pero tambe, tambe e kosnan ku, ku, dus no tabata, por ta nan no tabata bewust di lokual nan ta hasi, pero mensahenan manera si bo, si bo no bin iglesia mas lo bo ta maldishoná, Sí, nan bo ta bida lo bai maldishoná bo. bo bida lo bai malu, bo ta bira drogadikto, porque men al di dingen a wòrdu Increíble. opgeslagen den, den mi, den mi kabes. Kende mi tabata haya panic attack, kende e panic attack ta mi ta drumi es niki enton mi ta, mi ta sinti ku mane ke mi tin skuridat. Kiko ta sona straño? Ey, no, mi, ami no ta tende nada. Nee, Mi ta wou tende un vooruit. pip. Mi ta tende un pipje sí, pero ta hopi leu. Ah, sí, mi sa ta. Nos situacion ta mucho alto, ta mi fan, ta mi No, fan ta suficiente. bo fan, no, pero a bo bo se je fan di banda. Sí, sí, hopi calor e Sí, dien sí, aki. sí, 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 sí. No, dus Sí. e panic attack nan mi tabata e nan, anto hunto ku e Ray Hagins, ku ku te echt bai terapie. Ku papia ku un terapista ku ku sa di nos di nos kultura, ku el a biba na Kòrsou, ku e sa kon importante religion ta den nos den nos komunidat. E videonan a yuda mi di oh esei esei ta nifiká ku kiko ke men kingdom of God is within. Ah ta p'esei mi mi por laga lòs e e asuntu ku si mi no bai iglesia mi ta maldishoná pasobra Eso. uiteindelijk E ta kita ke men asina mi por kuminsá laga e kosnan lòs, anto mi a si ah, mi a kuminsá relax, anto eigenlijk mi ta e mesun persona, pero numa mi ta free for di, mi no ta Sí. attached Djis nada, mi pa motibu di un knowledge nobo, un Exactly, einan. konosementu nobo, informashon nobo, that's powerful. P'esei pa nos ta edukadó ta importantísimo. Exactly, anto mi no ta, Importantísimo. mi no ta, mi no ta bad mouth the church, pasobra nan ta hasi nan trabou, ta nan trabou nan ta hasi. Nan tur Very siman good. i bo ta haya, bo ta bai Very good. iglesia, bo ta haya bo, bo ta haya bo, bo boost, bo draai den siman. Sí, Pero sí. pa ami, pa ami yega na e punto ku mi lo por, mi lo por bishita un bia si mi no invita mi, pero e, e, mi, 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 Mi church ta esaki ta mi church. Sí, Ami ku sí. bo aki nos tin church. This is this Ai is pasá, ai pasá, mi, mi mihó amigu den iglesia, kual ta Pastor Remy, a invitá mi bin kanta na un evento ku el a organisá, 25 aña di su historia, karera musikal. Anto bo mes sa, e tabata mi manager, nos tabata the best of friends. Nos, ami ku Remy huntu a impaktá Iglesia den añanan 80 pa 90. 96. Exactly. So, dus el a invita mi, ma bai, ma bai canta, experiencia tabata asina bunita. Sí, hom. E manera con e iglesia ricibi, ricibi mi cu mi casá, bo sa, anto awor ke a pone cu nos tin connection cu otro, ke mende nos ta topa, nos ta contact otro y tambe Alex Sanchez, pasobra ami cu Remy cu Alex tabata the best of friends, enton nos casanan tabata the best of friends. Best of friends, yeah. So, dus, pero e cos a sosode na momento cu ami haña mi awakening oficial. Bo a como ne? Anto mi experiencia tabata ta, ma mi tabata ta. in the lowest part of my life. 2021, m'a organisá un evento ku tabata bira un evento ku yama E Ora Yega, anto diferente hende a hasi invershon, mi tambe a hasi invershon, anto da momento e kos a stagna, anto mi mester a par'é, anto m'a keda ku debe, etcetera, etcetera, anto un da momento m'a frustra, m'a frustra, m'a sera mi mes, mi no ta bai niun kaminda, m'a kai den un depreshon pa dos aña i mei. Anto Oh, my den e brother. proseso ei, m'a yami ku un video di Near Death Experience. Anto ora m'a wak e video, mi di, what? Ma wak, den e temporada m'a wak por lo menos un shenti i pico Near Death Experience. Brother, mi por splika bo tur kos di Near Death Experience. Anto kiko a pasa den e proseso ei, e historianan tabata awake mi, pasobra awakening ta nifiká spierta for di lokual ku ya kaba bo sa. Precies. So na momento ku mi ta skucha historianan mi ta bisa, bro, this is it. Anto einan mi ta maya mi liberashon kompletamente. Anto den luna di oktober m'a sinti masha fuerte ku mi tin ku kuminsá mi podcast pa nos regio akinan. Pasobra no tin un podcast asina ki kaminda hendenan ku ta light workers ta bini i papia di nan journey of etcetera etcetera. Anto asina m'a kuminsá dia promé di yanüari i ata nos akinan. Pero el a cambia mi bida completamente, completamente. Awe mi ta un homber nobo, mi ta un homber liber, mi ta un relationship coach. Hasta esei el a haci, mi, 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 mi perspectiva nobo a duna mi un comprendemento completamente nobo di relatie, Di un matrimonio, relatie. di tur Bo ta corda, eseinan. bo ta corda e wega cu nos a papia di tur hende ta un spiel, bo esposa ta un spiel di bo, anto e ta, e ta bo, un di bo mihó teachernan. Paso e, Exactamente. e ta mira, e ta mira bo shadow, anto abo ta mira di dje. Sí, Anto sí, e, sí. e, e kos bunita ta na momento ku bosan keda kòrda ku he's my mirror, bo por kuminsá, anto si bo stima bo mes, bo por sti, bo por, bo por trata e persona in the mirror tambe bon, ke men si bo base, asina mi tambe ta mira relashon. Anto Sí, mi no, sí, sí. again, mi no ta mi no ta regret nada ku mi a mak mee den mi bida i lando awor ku mi ta kere mai un bon beginstation. Mi journey a kuminsá na momento ku mi a overwin mi anxiety, kual ta eigenlijk miedu di fièrnu. Sí. Wende ku no tin miedu di fièrnu, bo no por kontrol'é mas. I am not afraid, ami no tin miedu di, pasobra uiteindelijk ta esei, wa, Glenn, bo ta, bo tambe tin yu, ami tin tres. Bo Sí. ke pa bo yunan stima bo òf bo ke pa bo yunan tin miedu di bo? Stima mi. Si bo yu hasi un koko bo no ta gusta, bo ta bo ta mand'é un prizòn na na Colombia No, definitely no. Definitely no. Dus bo bo tin mas amor ku Dios e ora ei? Exactamente. Dus ami no ta wa hèl ta eksistí pa esnan ku ta kere den dje pasobra atrobe loke bo kere ta esei bo ta attract. Si bo ta Krea. kere Bo ta creé. Paso So ta hell abo doesn't exist. It exists if you create it. Ami If no you ta, ami create no it. ta kere, ami no ta kere, ami tabata create a base di locual hende tabata bisa ku ta pasa mi. Si Sí. als je dit doet, gebeurt dit. Si bo Awo, ke awo, un pregunta importante. Tur locual bo ta bisa ta berdad. Mi ta identifica mi mes ku bo. Ta nifica ku na momento ku bo a sali for iglesia ku bo a kuminsá toka den banda bo tabata tin basta schuldgevoelens bo ta tin ku bo ta tin ku deal ku basta Schuldgevoel mi tabata hopi rabiá Glenn mi tabata hopi rabiá mi tabata Glenn I was so angry I was so angry at myself ku homo kuantu ai mi a dediká ku amor na e komunidat aki anto in the wink of an eye anto op Nan een ta niet binte prettige nan ta manier kite fe bo. Anto Awor mi ta e bai e e duna bo mi ta bai duna bo kiko a pasa. En et anto el a pasa pasobra universo a a como ta bisa orkestrá e kos ei pa yuda bo. Mi proseso Awor mi por tambe. mira asina ei. Mi Awor mi por mira proseso asina. tambe. Anto mi ta gradisé tur dia, mi ta tur tur dia mi ta gradisé Dios p'esei. Sí, Pero sí, op sí. dat moment, Glenn, mi ta hopi Awor, rabiá. na mi splika bo, na mi splika bo kiko a pasa. Na mi splika bo. Na mi duna bo den praktijk kiko a pasa. Ya nos hende tambe ta kapt'é ali. Wak, Ok. nos, nos a wòrdu kondishoná pa attach. Pero it's not wise to attach. Kiko men di attach? Attach ta nifiká na meskos ku bo kue dos papel, anto pone lijm riba nan, anto plak nan na otro. Anto ora bo plak e dos papelnan na otro, si bo disidí na separá nan fe otro, ora bo separá nan fe di otro, bo ta kiko e kos e ta skeur, e ta skeur, e ta hasi hopi doló. Attachment is painful. Anto den iglesia, ami tambe a sufri. Si bo tende e kanshon ku mi a skibi ku yama Mi Dios ta fiel, Mi Dios ta fiel, si bo tende e kanshon mi ta yora. Si no. Mi a skibi e kanshon pa motibu ku Remy a kibra relashon ku mi. Anto mi tabata yora pa motibu ku e guy aki, my best friend, a kibra e relashon ku mi sin ku mi a hasié nada. So, esei ta e dolor di mas fuerte ku bo a eksperensiá pa motibu ku bo famia ku bo ta attach na, ku bo duna tur bo bida, a gewoon break for you. E kos ta hasi hopi dolor. Pero e ta men ku ke foral It was di Joseph. necessary. It's the same story as the story of Joseph. His own brothers. Sí. Ke men Sí. dolor. Dolor e ta hasi. Pero Sí. e koi a lead na, ok, at some point mi ta, mi no tin miedu di fiernu mas. Kua ta pone, kua ta pone ku henter e, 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 komo ta splika bo? E game no ta klop mas. Sí, Paso, sí. hopi, hopi hende ta volg e camino di cristianismo for di miedo, paso nan tin miedo di bai fierno. Warami. A falta E, e pone nan bida, wa, focus. e bida cristian ta basá riba miedo. Basá riba miedo. Anto, And that's a problem. miedo, miedo y amor ta each other's opposites. Yeah, yeah, Anto, yeah. ora mi comprende esei, ok, e no, mi no mester deal ku Dios a base di miedu. Kiko No. ta e andere kant? Anto einan mi journey kuminsá, mi kuminsá buska. Sí, Mi a sí. kuminsá stima mi mes mas mihó, anto mi a bin kuminsá ripará, oh, awor aki ku mi ta stima mi mes mas tantu, mi bida, mi tin mas energia, mi tin, mi tin, mi tin mas mihó inspirashon, mi ta mas open, mi ta mas sosial, Sí. mi no ta, mi ta hopi ménos judgmental, paso Ami a wòrdu siñá pa judge hende. Mi a wòrdu siñá, ke men tur hende ku ta pafó di e sírkulo aki, mi tabata judge. Por ta bo demo, bo denominashon no ta bon, bo doktrina no ta bon, bo abo no ta bai misa, abo souiso, abo tin keda ketu souiso, abo ta homoseksual, abo ta ki. Dus, hopi kos ta pasa aki den. Bo komprende? Anto aki den ta tèmpel, tòg? Dus, mi a kuminsá laga e kosnan ei lòs. Anto un un otro momento ku mi por bisa ta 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 un parti di mi awakening ta e promé bia ku mi a hasi plant medicine, cual ta ayahuasca. Mi a hacié na na Soesterduinen akinan cu mi amiga Irene. El a el a e ta getraind y gespecialiseerd pa pa duna e tipo di, pasobra ta un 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 behandeling e ta. Dus bo ta bo ta bo ta haya e e e ta un likido ke e ta echt organic, na no ta droga ni no pa e nan no bisa. So e e tipo tipo di di remedinan aki cu nos tin miles di aña ta usa kaba, e ta hopi tabú ainda den nos den nos pueblo, pero e ayahuasca a a habri mi mi proceso pasobra bo tin ku bo tin ku usa e matanan ei komo algu ku bo tin un intention. Anto mi intention tabata ta pa mi sa dikon mi a bin e planeta aki, dikon mi a bin, kiko ta konan ku mi tin ku laga los. Anto In een lang verhaal kort, ma e antwoord ku mi a haya dikon kual ta un parti, eh, pasobra bo bo no por haya full e e package, pero pa kuminsá, why am I here? I came to this earth to listen. Ik ben gekomen om te luisteren, ke men. P'esei mi a universo kis pa mi ta un músiko, pasobra mi trabou ta letterlijk skucha, no solamente riba e tera, pero mi ta skucha kosnan ku tin vanaf un andere plek. Men bo kubo. E promé ke piesanan bira bira physical, se bo ta skuch'é for di ergens, anto bo trabou ta pa tres'é kinan. Dus esei ta un, anto den mi trabounan tambe, mi ta traha komo jongerencoach tambe, ke mi ta skucha e hobennan, a base di loke nan konta mi, mi ta krea proyektonan. Asina gemeente Soest bijvoorbeeld, tin hopi gemeente ta huur mi in pa mi por skucha e hobennan. A base di esei traha un plan, anto e ora ei. Sirbi e komunidat. Pasobra hopi bia bo ta haña ku e gemeentenan ta gewoon kumpra un project, nan ta skucha e hobennan, uiteindelijk bo sa a gasta 20.000 euro na un project, sin skucha e hobennan, anto a ta bo ku un project, niun hoben no ta bin. Dus echt het luisteren. Anto e koi a duna mi hopi richting ku, oké, phew, at least I know what I'm here for, I'm here to listen. Anto mi, anto e koi ta, e koi, bo listen to things that are not pleasant to hear, skucha hende su doló, skucha hende su idea, support nan. Dus esei ta un parti, anto loke ta mi a mak mi na e ayahuasca den mi proces tabata ta ku mi tatin un, a mira un contract. Anto e contract tabata un contract manera un contract di slaaf, ke men ku mi ta pertenesé na something. Anto e anx, bo ta kòrda mi ta tin e anxiety attack, ke men loke ta pasa den mi soño ta bira skur skur, anto e koe bole pasa. Na momento ku bo mira e kos, ke men tabatin un fight, tabatin algu ku no tabata ke pa mi deal ku e situashon. Den e proseso ei, ami ku mi guide, el a el a guia mi, ki bo ta mira? Mi ta mira un kontrakt. Abo tin disidí ki bo ta hasi kuné. Rap! Mi a kibra e koi. Na momento ku mi a kibra e kontrakt, mi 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 a sinti mi asina empowered and free. Ke men laat nos bisa ke men e kuent di sklabitut ku sklabitut spiritual, everything in that second was Anto mi a bin komprende ku e e e e e bo por yama e demon of whatsoever, e kos ku ta duna anxiety, e e kos no ta ami su fear e tabata usa, ta su mes fear e tabata project riba ami, pasobra na momento ku mi a hesa kiko e spel ta, di unda e kos ta bin, mi por tuma control y bisa no, bo sa konta, esei a pasa, anto sindsdien leak leak, anto e manera kon mi ta kana, e manera kon mi ta drenta un ruimte kaminda tin bijvoorbeeld hè, ota kaminda tin den mi trabou mi tin un deal hopi ku hendenan di otro kultura, unda ku mi drenta, mi drenta ku mi kabes ta laira because I'm not a slave, not a slave Ja, den nos historia nos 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 ta nos ta kana hopi nos tin hopi trauma di e e kosnan pero trap broke it unda ku mi drenta mi drenta ku mi head high Osea konto ma loke mi a mira tambe pa klausurá e parti aki ta we are all connected tur kos ta kone ene di mas malu ku bo por pensa e tin su propósito den e hele plaatje. Exactamente. Uiteindelijk, nos lo keda hunga e game aki te ora kada soul yega kaminda mester yega. Pasobra niun no ta, it's not, energy no por bai pèrdí. Dus it's not supposed to happen that way. Okay. Esei mi a mira. Bo ta den bo programa The Great Awakening ku bo por mira tur djaluna kaminda nos ta entrevistá personanan interesante manera mi amigo Rey i bo ta haña saludos di bo prima Jenny Pieters Maria. Hopi Ta Jenny. kuminda bo ku smak aki. Un felis mainta pa Sixella Sleur, Christine Klooster tambe ta huntu ku nos. Christine Klooster ta un kantante. Esei ta ruman, ruman di Angelique Klooster tambe. Angelique, Tambe, sí, no e ta, cantante, sí, pero, sí, pero, e ta, e ta, e ta, e ta un músico, e ta un músico, e ta un Inche, bon bon músico. músico, bon cantante tambe. Dus Christine, hij, mi, mi tin mester bo pa nos conversa. Nos tin cu conversa pasobra bo mesa. Nos ta, nos ta um, e personanan cu Dios a scoge pa nos por share e mensahe aki. Un feliz mindi pa Michelle Mota tambe, tambe ta un hoben ku ku un un sensitividat spiritual tremendo. Felizmente pa Sherlyn Winster, tambe ku ta huntu ku nos. Nos ta den kombersashon ku mi amigu Ray Vibes. Ray, um, kon bo journey nobo a transform bo músika aktual? Well, mi tabata Kon mi splika bo? Na 2014, lokual abo mak mei ku loke bo splika mi di Remy, mi tambe mak mei ku mi brothernan ku mi ta tin un banda di gospel kuné. Loke lang verhaal kort, nos lo a traha un album, anto a bin vroom vroom over di e ko ken a skibi tal piesa ku kiko kiko, nos a legumai e project, anto e banda di gospel a kibra. E na e momento ei Mi ta tin dos dos eskoho pasobra mi tabata bira depresief ke men mi brothernan mi mira tur mi brothernan bai ke men henter e proyekto kos a kai na awa mi ta tin dos optie sea mi ta anto riba dje mi tabata den proseso sali wòrdu saka for iglesia so sea mi ta give up. òf mi ta krea un identity, anto mi mes ta bai traha muziek. Anto asina ei Ray Bass a wòrdu kreá, si ta dies aña pasá. Uiteindelijk m'a pasa Atrobe un stukje lang verhaal kort, ora mi yega Hulanda 2002, m'a mira den un vision ku mi ta para pa 3000, 4000 hende tokando. Mi no ta sa ku ta gospel of pa un artista, pero m'a mira koe duidelijk. Plus mi, ora m'a konta mi mama, mi mama semper a keda kòrda koe. Lang verhaal kort, 2022 m'a para na Zwarte Cross, ami, Albert ku mi banda, nos a Ma mira e vision ei gewoon kristalisá, it was gewoon daar, it happened. Sí, sí, hopi great. Na e momento ku el a happen, e ora ei ta, ok, mission accomplished. E koi a krea un bashí van, ki mi tin ku hasi awor? Anto e koi a marka atrobe un nieuwe begin, kual ta ku te te na e momento ei m'a traha muziek from a space of pain and from a place of proving myself, zeg maar. Sí, Van, sí, bo sí. ta mira, mi, mi ta mustra boso ku mi ta bai esaki. Anto Mhm. no tabata algu malu, pasobra esei ta, esei a pone ku esei tabata mi motivashon. Pero dado momento, de, segun bo ta heal, bo ta bai kuminsá traha muziek tambe for di un otro espasio. Dus, kual ta zorg ku bo ta nase di nobo eigenlijk. Ke men tu, Sí, eigenlijk sí. konst, konstant nos ta muri, nase di nobo. Dus ami mi Constantemente. muri, mi muri muri, pasobra mi muri basta be kaba. Mi ta e rei di, di new song, mi no ta e rei, mi no ta rei bass mas. Awor ku mi ta rei vibes, mi tin, mi tin tres yu. Tur, tur kos ku ta bin ta, ta kambia bo. Un hende fayesé den bo kren, bo no ta e mesun persona mas. Pasobra Ja. we are all connected. Osea ku dus, rei vibes a ontsta despues di, e ta un, un, un awareness ku mi a haya van, bo sa, mi ke traha muziek for di un otro espacio aki. No per se vanuit mi ego, mi ke traha muziek for di un espacio di amor, for di un espacio di di unity. Anto tambe mi ta mi ta yudando hopi otro artista haya fondo, bijvoorbeeld subsidies en mi ta yuda nan ku mi ta yuda nan ku Why are you an artist? Dikon bo ta un artista? Si bo muziek tabata un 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 animal, kua animal e tabata? Mi ta hasi test ku nan pa mi pa mi yega na nan subconscious pa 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 nan tambe kuminsá pensa, okay, dikon mi ta hasi muziek? Mi ta hasi muziek pa mi haña e aplauso, mi ta hasi muziek paso pa mi haña bevestiging djafó, mi ta hasi muziek pa sèn òf mi ta hasi muziek pa laga un legacy ku ora mi no tei mas, un hende primi play ainda e por haña e bon vibe, e por haña un direkshon, e por disidí ke no ta mata su kurpa. Bo sa kon ke men, what's the influence you want to create with your music? Sí, E nan mi ta. beautiful. Hopi great. Mi ta contento ku nos por ta tin e conversacion aki, anto mi ke invita bo pa nos tin mas di tipo di conversacionnan asina aki, locual ku mi ke bay hasi tambe, mi ke bay invita un grupo di hende pa join mi den e programa, den e caso aki artistanan, pero esei nos ta pensa el den futuro cercano, anto mi ke pa bo ta uno di nan. Mi ta haña como un hoben, bo ta hopi madura, ta bo sa ki bo ta papiando di dje, pasobra practicamente mi por relate cu locualnan cu bo ta bisa, dus nos por hiba un conversacion masha masha ameno, pasobra nos ta riba e mes un vibracion. Y mi ta aprecia esey. Y e conversacion cu mi ta tin cu Albert, ta tambe ta refleha den locual cu bo ta bisa cu ta bo mentor. Dus mi ta hopi contento cu nos ta den e journey aki, anto cu nos por yuda hopi hende pa nan tambe por descubri di nan, pasobra ta nos tur su journey. Tur hende ku ta mira mi òf tur hende ku ta bai mira nos, esaki ta nos tur su journey. Mi ta bai pa un break kòrtiku kaminda mi ta bai duna un promo di e luna i nos ta bai klousura e programa. Djis nos ta bèk. Oye, yo. Gay! Ah, tu não tá, mas tá, noite. That's right. Lo no tin barera pa stroba nos si nos disidí pa ta felis komo ruman. E yamada ta urgente, nos tin ku traha riba e union di nos pais. Oscuridad a presenta y ta manera cos un speranza no tin mas. Esaki ta bo programa The Great Awakening awe riba e prome dia di juli, e un di e un di e dos lunanan segun mi mas largo di luna. Anto nos a dedica e luna aki na artistanan local di cua Rey ta e prome. Otro siman segun mi nos tin Brian Dekkers. Un cos masha notabel ta cu abo cu Brian cu Reinier nan ki tur tin conexion cu Albert nan ki tur tin conexion pero Maña bosan tur no via di bosnan. So e kos aki, e kos aki a wòrdu manifestá di manera masha bunita mes. Anto e kos ku maña great, bo sa tur hende ku mas serka a reakshoná excited. So, e entrevistanan ki ta bai ta interesante. Esun Esun djawe, esun djawe ki ta, ma, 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 mi ta, mi tin ku bisa bo, mi brother, promé bia ku nos a sinta kòmbersá, pasobra tur bia nos a topa otro na un evento. Spera, sea, tin trabou. Awe nos, sí, awe nos a sinta kòmbersá, mi ke bisa bo ku e kòmbersashon aki tabata ameno, m'a skucha bo i mi ta kontentu Di locual cu mi ta tende den bo y via di bo aki. Mi ta hopi orguyoso di bo, you should be very proud of yourself. Anto bo ta haciendo un bunito trabou. Mi ta ke pa bo bisa e ultimo cosnan cu bo ke bisa. Anto si bo tin, amba comprende cu awe un produccion nobo di Brian Dekker ta sali di cua abo ta co-producer cune. Exactly. Um, okay. Awe, uh, prome di juli, awe ta ketikoti, um, Brian Dekkers a saka un pieza awe que Freedom. Freedom. Freedom, man! Bo skiche riba tur plataforma, ami ku Brian tin un band hopi hecht. Um, long, long story short, um, temporada ku Brian a drenta iglesia, prome ke el a drenta iglesia, mi, mi ku ne tabata tin connection kaba. Yeah, I, yeah. um, dus, e, e Brian Dekkers di gospel, Nos a traha huntu for dje tempu ei te ku awoki. Ok, ok. Anto Freedom, Freedom ta eigenlijk, si bo skuch'é, e ta, e ta papia di nos journey. Pasobra Brian a pasa meskos ku ami tambe. E tambe a Sí. pasa su exodus, hende, hende a benta su CD nan afó, ki tur kon ai. Figura bo. Pero, pero e track ei nos a hinka hopi. Albert tambe a, a ta parti di e produkshon komo, komo mixing engineer. Yeah. It, it's, nos, nos ta trahando riba muziek ku e, e, e amantenan di muziek por tin un alternativa. Bo por skucha bo, bo, bo pop muziek gewoon normal, pero nos ke duna net un tiki mas uh, e, e muziek ku ta vibe bo op, eh, echt, echt boost bo spirit. Dus esei ta, Freedom ta parti di un EP di kuater piesa ku Brian ta trahando, dus uh, kandela. Dus nos, nos ta hopi, uh, hopi heavy bezig. Mi mes tambe, komo Ray Vibes, ta bezig kompletamente ku mi rebranding, paso mi no ta e guy ei mas, dus mi, mi, mi ta bezig ku mi photoshootnan, mi, mi produkshonnan nobo, dus nieuw leven in, in de tent. Anto verder mi ta bezig ku Afro Caribbean Culture Foundation, kual bo por mira komo asosiashon di músiko pa artistanan karibense, sea akinan òf na e islanan. Anto loke nos ta hasi ta nos ta yuda bo den bo journey, si bo ta un creative, si bo ta un artista, bo ke traha un album, Bo por bin serka nos, nos ta guia bo, nos ta traha un plan. Men ku Hopi pasobra un rei. arti nos ta traha un plan, nos ta a base di e plan nos ta hasi un subsidieaanvraag pa bo haña fondo. Pasobra hopi hopi artista tin hopi ideanan great, pero nan no tin e fondonan. Si bo tin ku traha tres, kuater trabou pa bo saka un album, kaminda tin sèn di belasting ku bo por gewoon hasi un aanvraag. Basta bo plan ta solid, nos ta yuda bo, anto nos ta yuda bo pa bo pa make bo bo idea, bo dream of e kos ku ke channel via di abo bira realidat. Dus nos ta nos ta druk druk bezig ku eseinan tambe. Kon hende por drenta den kontakto ku bo? Nan por drenta ku en kontakto ku mi via mi Instagram page, mi lo mi pone esaki den chat. I type den e e e e bobo ei. Den e chat. Mi page, dus mi acaba di di nobo, ta Ray, Ray. Mi ta mira ku riba, Ray, riba, riba YouTube ta Ray to go vibes. Ray, Ray Got Vibes. Ray Got Vibes, sí, Ray Got Vibes. Nos ta Riba YouTube. Abo drenta den contact ku mi, bo sa bo DM mi tambe via Facebook, mi yama Riandy Holder, pero tambe Ray Vibes, bo bo suke subi riba Facebook bo ta yami. Anto, Okay. yeah, let's talk. Si bo tin pregunta, si algo den e interview a resonate, di bo ke sa mas over di ayahuasca, ami no tin, pa mi konai no ta tabú. Pa mi, mi no ta recomenda ni hende bebe alcohol, zeg maar, paso alcohol tambe ta algo ku ta channel spirit. E ta depende ki bo ke. Everybody's free to do what they want, pero ami ta bisa, si tur hende un be dal un ayahuasca, bo ta bai mira hopi so e mata ta mustra bo loke bo ke mira, zeg maar. Kon kon ku ta skondí pa bo por deal kuné. Anto tur loke nos kies pa enfrentá ku amor, nos ta super'é. So, esei mi ke laga atras, padre. Mi ke gradisí bo pa bo tempu. Anto, manera mi a bisa bo, lo mi bai contact bo back pa nos por hasi un entrevista kolektivo ku, por ehèmpel, algun mas artista. Un dia mas mi ta hasi un yamada na Christine Klooster, bo drenta den kontakto ku mi. Manda WhatsApp pa mi pa nos por da un entrevista ku bo. Anto, nos ta den kontakto kaba pasobra m'a aserká Rey tambe ku un par di kos ku ami tambe ta bezig kuné pa wak si nos por kolaborá ku otro. Dus keda pendiente pa kos. Otro siman, ken nos ta bai tin otro siman? Otro siman nos ta bai tin Reinier Lijfrock. Entrevista interesante. Mi konosé Reinier fo'i tempu ku ami a kuminsá ku gospel na añanan 80, 70? Si, final di añanan Final di 70. 70. E tabata kanta tambe den un grupo Embajadores del Rey, un kos asina. Anto un grupo di a cappella. E guy ku ta fuera di ta un tremendo kantante, e ta un tremendo persona. Anto su bida ta fasinante, fasinantísimo. Ami ta excited tambe pa sinta kombersá kuné pasobra tin hopi kos ku nos por siña di e guy aki. Rey, mi kier a gradisí bo inmensamente, brother. Mi ke gradisí abo tambe. Danki, Gradisí bo tambe paso nos mester di plataformanan asina ku nos por papia, e konta nos verhaalnan, anto lokual nos ta pasando awor aki den nos den farándula, e loke ta pasando ta nos ta bayendo di bandjescultuur bayendo na artistanan ku tin nan banda ta back nan op. Dus aki 5, 10 aña no ku no ke bandanan lo stop di eksistí, pero bo ta bai mira hopi artistanan los individual, manera ami, Brian Dekkers tambe ta bayendo solo, bo tin Kilate Tesla, bo tin Jari, bo tin hopi. Ku nos ta bayendo den e shift ei. Pero ta importante pa nos tin plataformanan manera esaki ku nos por duna a substance to our songs. Hopi bia nos ta pone kantika riba Spotify, pero bo no sa un manera un freedom, bo no sa di unda e freedom ta bin. Anto nos mester di plataformanan komo artistanan, nos tur, pa por express the story. Pasobra e story ta hasi ku nos ta bira interesante, ku nos por vibe ku otro. Pasobra hopi bia nos konosé nos artistanan lokal oppervlakkig, pero nos no sa e historia tras di nan. Anto e historia ta zorg ku aki rato un hulandes òf un hende di Oekraïne òf un hende di Rusia, apesar ku no ta komprondé un palabra di nos kantika, ta relate with us on a human level. Anto p'esei mi ta yama bo danki, no solamente pa e entrevista Un aki, pero plaser. pa entrevistá, pa influenshá a whole generation that maybe you don't even know, but I give you your flowers. Si, e kos bunita, e kos bunita, danki, mi ta, mi ta tumel, mi ta ricibié. E kos bunita ta ku antes, bo sa, nos tabata hasi nos músika, por ehèmpel, bo tabata promové bo mes, bo músika, pa bo bende CD, bende LP, bende cassette, pero awendia, e lokual ku nos ta hasi, por ehèmpel, e programa aki, si hende mir'é òf no mir'é, e vibrashon di e programa ta hasiendo su trabou. Kada un kanshon ku bo Automatic traha. pilot. Brother, e koi ta, it's the vibration. Bo komo ne? Dus, e punto ta, na momento ku Glenn, Duo Gleva, Ray, Christine Klooster, Brian, Reinier, nos hasi lokual ku nos ta supos di hasi, den kada huki ku nos ta, e ta manda e vibrashon kolektivamente asina aki den nos atmosfera. Bam. Tabata un placer, Shonan. Danki pa tabata ta den e programa aki. Si bo a gusta e programa aki, please share, share. Bo tin riba bo plataforma pasobra mas tantu hende mir'é, mas mihó. Nos ke rekordá bo pa otro siman nos ta den un otro programa kaminda nos lo bai entrevistá Reinier Lijfrock, kual ta un figura hopi interesante, no solamente komo artista, komo kantante, pero den su journey spiritual. Rey, masha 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 danki. Dios bendiciona bo enormemente. Cuminda bo mama y bo tata. Y nos ta keda en contacto. So nos tin, nos tin trabou pa haci. Vibes! Tur cos bon. Tur cos Ciao, bon, my brother. Thank you. Oscuridad a presenta, pinta manera cos, cu speranza no tin mas.